Papa, saan? Naghuhugas. Hugas? Ay, wala na, tapos na. Bumili pala ng ano. Ha? Bumili ng... Ano ba binili ni Papa mo? Ha? Ano binili? Upas. Sopas. Oh, para almusal mo bukas. Allow me to, Kilikili. like my father did. Kiss ulit kilikili. Allow me Bango kilikili ah. Ang bango ah. to exhibit Mami, sana. my signature. Bumili rin sopas kasi naman si Papa mo. Hintip sana. Ha? Hintip. Itip tulog. Tulog. Kasi, ising. Si King, ayan. Pangit ang mukha. Mumu. Pumu. Mumu. Kain aso, kain bibi ng mumu. No. Pasok yan paniki, oh. Lo.